Едуардо де Филиппо ипиеса ала иқәыргылоу аспектакль «Цилиндр» аҿы арольқәа нарыгӡоит ааҩык актиорцәа. Дара ирҳәоит ари аспектакль ҳаамҭа ишақәшәо, аԥара ацәгьеи абзиеи шеибакапануа, убри иаан ауаҩра еиқәзырхо шмаҷу. Ҳара иҿыцу акгьы ааҳмыртӡеит. Уи адраматург ииҩыз уа, нас, иахьа ҳҭагылазаашьаҿы ҳааигәа-сигәа иҟоу аҭагылазаашьоуп. Иара хәыҷык иаҳа алаф аҵаҵаны дазнеит. Аҵакы ҵаулоуп. Ус уазнеиуазар, сзыҳәан, абри акомедиа ҳамҳәои, акомедиа уа адрамагьы ацуп. Абри апиесақәа зегьы шәрыԥхьар, адраматург комедиала дазныҟәоит, аха нас ахаркәшарахь даннеиуа, ма драмоуп, ма трагедиоуп иҟоу зегьы. Насгьы ара Роза Адбарԥҳа, ҳактриса, еицырдыруаз актриса, бзиа иаҳбоз, лыԥсаҭа бзиахааит, абас лыԥсҭазаара далҵын, абра лџьабаа адуп, убригьы лыхьӡ, лџьабаа ҳгәалашәоит, убригьы абри ааигәа иҟоу ҳаспектакль лара лыхьӡала абас актиорцәа убас иаҳӡбеит, иқәҳаргылоит ҳәа. Едуардо де Филиппо 1965 шықәса рзы ииҩыз ипиеса аҟны ахҭыс мҩаԥысуеит Италиа зегь реиҳа иӷару араион Неаполь аҟны. Уаҟа ҭаацәарак амамзаара иахҟьаны изыҩноу ауада ахәԥса амшәаразы амал шдырҳаша рхәыцит. Аҩсҭаара рыӡбеит, аха ахҭысқәа дара ишырыӡбаз акәымкәа, зынӡаск даҽакала имҩаԥысит. Раԥхьатәи аминуҭқәа инадыркны ахәаԥшҩы игәы иаанагар ҟалоит аспектакль комедиатә қәыргыламҭоуп ҳәа. Аха уи данагәыланахалалак еилкаахоит ақәыргыламҭа атема маҷк ҳзышьцылахьоу ишеиԥшым, иара акомедиа анаҩс атрагедиа ажанргьы шаанарԥшуа. Сара гәык-ԥсыкала сшәыдысшьуеит, уажәшьҭа иҟалозар гәык-ԥсыкала сшәыҳәоит, саушәашт! Ажәа наиҿоуп! Ажәа наиҿоуп! Аиха, аԥарақәа? Урҭ араҟа иҟоуп. Уажәшьҭа ара агәы умазар, ига. Ух, анцәа ҳаибан! Уахьымаан уцеит, аилга! Рита, сыҟоума? Арежиссиор иакәзар, аспектакль иагу иабзоу гәеиҭоит. Араҟа зегьы еицааиуазароуп: алашара, амузыка, актиорцәа рыбжьы, акы анеиҵаха, ишырҳәо еиԥш, ансамбль зыҟалом. Бенар Ақаҩба иҳәоит ари аспектакль иара идипломтә усумҭа шакәыз, режиссиорк иаҳасаб ала раԥхьаӡа ихы шԥишәаз. Аспектакль зҵакы ласу пиесак аҳасаб ала иалагозгьы, аҵыхәтәаны инҵәоит хшыҩдарала. Ақәыргыламҭа иахьатәи аамҭа иақәҿнаҭуеит. Аперсонажцәа рҿаԥхьа иқәгылоит азҵаара, минуҭк ала ауадаҩрақәа зегьы зыӡбо аҟәрышь, мамзаргьы аҭаацәаратә еизыҟазаашьақәа реиқәырхара. Аха аҭагылазаашьа егьа ицәгьахозаргьы, агыгшәыгра аҟынӡа ухы наумгароуп, ауаҩы дшуаҩу даанхозароуп, рҳәоит артистцәа. Аԥара ауаа ианрыҭо, ианаухуа, урҭ иаухәарц азыҳәан ибеиамзароуп, ирыцҳақәазароуп. Ауаҩы данрыцҳауа, амла данакуа, арахь ибеиоу данибо, нас аԥара аниуҭалакгьы, ари апроблема, нас, ари апроблема еснагь иҟан, иҟазаауеит. Агьыс, нас, агьыс сара исыхәмаруа ароль абри ацилиндр, усҟан абри ацилиндр аԥхьанцәыҵ ачынуаа иныҟәырмгоз убри ала, уажәы арҭ аџьыԥқәа рылоума, ҽа зегьы, амчра заадырԥшуа ачиновникцәа аџьыԥқәа рыла. Усҟан ацилиндр зхаз, аҵара змаз, ачын ду змаз акәын. Убас иҽырзажәны, егьины, нас иҽырҟәышны ауаа данрацәажәалак, ну, ауаа жьаны урыҵаӷьычларц азыҳәан, урыҵаӷьычырц азыҳәан, нас иршәарц убри ихы иархәаны, егьин рыцҳа, зҵаарақәа ԥыҭк рыӡбеит арыцҳара, амла иакуан, ауада иҩнан, абыжә, абыжә, абыжә ҳазҿу. Даара иҳәо рацәоуп, сара исыхәмаруа ароль уи нас, ишԥабасҳәари, сыззимариаҵәҟьаӡам. Акы, уи, Италиаа дареи ҳареи ҳаизааигәоуп, ҳаизааигәоуп аизааигәаразы, аха, абри асахьа ааркырала исзыҟамҵақәа даара ирацәоушәа сгәы иабоит, аха уи нас ахәаԥшцәа ишрыдыркыло аабап. Аспектакль «Цилиндр» аиҭарбара мҩаԥгахоит аԥҵарамза 24-и 25-и рзы. Уи иахәаԥшырц зҭаху абилеҭқәа рзы атеатр акасса шәыдҵааларц шәылшоит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәыхиа, Аԥсуа телехәаԥшра.